A bu uko kehou nu pastor chü zü sie. A bu uko kehou nu pastor chü zü sie. Pastor Ntsua. Pastor süsü se, nko kinu pastor süsü se, koho kutu pie kri za lo. Koho pie kri za lo, thara tho lire, die kepu se kezü. Pu nu, ketuo zo, dzü za te zü. Sidi mechü nei chü kezü. Mechü ketuo u nei di koho kezü sü chü. Süse koho pecü tuo zotuo mu pastor süse, u power bate zo ne. Uko kuo bate zo. La nu pete ketuo zo ro petha phrü. Sidi nu pete u nu u nei di la kelie. Süse, a bu mha nu di zü pastor puo chü se. Gari se te he zü. Vü mo rügerü vote, rügerü ko. U, sizo. Gari kuhu sizo ro. Kecü shi kezha zhü he sa ba ma. Se pastor service za peteko ne. Sise pastor chü se, u, nko kinu te se promotion rübei tho demotion ba bai ma. La nu pastor chü se ketuo demotion style za u rü se do. Khrista roko pe hu rü ko ho zü tepra kete, ko ki kete ki the the ho zü. Tsüko la mhezhü le mo zo we. Perdü nu ko ki kezho, ko ki kezho nu sü me ku chü di ko ho mo zo. Cha sha chü di le ko ho mo, betsi le mo di. Perdü ki the the ko. U meshü ba ki pre mi chie der. Perdü ki the the ko. Per Khrista ro nu ko ki kezha nu ko ho lo se, ketsivi nu, khrivi nu Sunday school nu süsü le. Sisüre kerüzhü nunu, menuo nu mo hala shie de. Ko ho tsi kemo shie, kete vo lho shie de, se, tsi kemo khrie be. Sir, apple zo ne de shie de. Stick. Tsü nu kephezie la shie de, tsü. Sise, petei pumia nieko. N thu se kenyü de silie vi. A, se de. U, thalau, pastor sü mha pi kediko de thalau de ho. A pastor hu chü se ne. U, medo wo, na, pete khirü rüna nu be ma, vo town ko nu tedi tuo ya. Tsüko class puo kri za di. Themia kra vor zie de. Petha phrülie ze ne se vor. Teicie pete petha tuo ze kesa. Simo se teicie pete petha tuo zü ko rei la zü zü. U kepfü the de mde. Chezor bi ne nko, ko ho bi kedi se. Pete ho la ni peze. N peze we. Nie n kele kro keza kesü zo zhü. Nko ko ki decoration a mhie ki i, ni hi ki kriko mhie za mhie me.